Svetitelju, promislitelju svega što postoji u vaseljeni, primi milosrdne i usrdne molbe nas, grešni slugu Tvoj, koji Te sa verom, ljubavlju i nadom prizivamo. Ti sam, Gospode, Vседržitelju, pogledaj na nas lišene prvobitne krasote i oprosti na sve grehe naše, po velikoj dobroti svojoj čovjekoljublju. Mi greši smo, bezakonova smo, bezbožstova smo, zaborave smo zapovesti Tvoje i hodi smo za prljavim željama svojim, žive smo nedostojno zvanja i evanđelja Gospoda Isusa Hrista. Sveštenici i narod zajedno grešeći postado smo dostojni nevolja, ali milost je Tvoja neiskazani, čovjekoljublje Tvoje nepobedivo, čovjekoljubče i bogatstvo milosrđa Tvog, neistraživo oslanjući se na njih. Mi Te molimo i preklinjamo, smiluj se na nas koji se kajemo i ištemo pomoć prečisti stradanja Sina Tvoga, Gospoda naše Isusa Hrista. Sve blagim okom svoj pogledaj s neba na sluge Tvoje, blagoslovi i svakim blagoslovom očućem blagodaću Tvojom. Postavi svakoga anđela koji će nas čuvati, prosvećivati i na svako dobro delo upućivati. Odvrati srca naša od rđavih misli, bolesni seli. Zdrave sačuvaj i okrepi svaku bolest i svaku nemoću daj od naroda Tvoga. Plodno zemlji daruj, lepo vreme održi, vetrove ukroti, blagovremeni dašt pošalji. Zemlji jednodušnost, ljubavi među ljudima zacari, istinu veru uzvisi, na put pobožnosti nas uputi. Pastire zakrili, pastu zaštiti, podaj kliru dobrodušnost, monasima uzdrživost, onima u dovječanstvu celnu mudrenost, onima u čestnom braku dobar i složan život, pokajnicima oproštaj, bogatima milosrdnost, siromasima pomoć i trpljenje, uboge na hrani starce, obodri mladiće od celomudri. Naši roditelji nas vaspitavali, da se toga i mi držimo. Hvala Gospodu Bogu i ovom danu i vama na vašem trudu da Bog vrati trostruko. A nikog nije zaboravio, neće ni vas, koji budete najmanje nadali, najmanje vere budete imali, znajte da će on doći do pomoći svakog koji se iskreno pokaje, koji se iskreno i pomoli Gospodu Bogu. Neka vam je na zdravlje, na spasenje, valiti ovaj krst i vaše molitve, da ne zaboravimo. Kako naši preci nisu zaboravili, tako nećemo ni mi. I vašu žrtvu koju ste dali danas da dođete i da ne zaboravite vaš kraj ovdje. Još jedan put neka je sreće domaćinu koji je spremio, koji je ovaj kolač umesio, da ova sveća uvijek gori ovdje, ovaj krst časni za slobodu i da nikad ne zaboravimo ko smo, šta smo, čiji smo i odakle su. Naši grobovi nam to ne dozvoljavaju, a nadam se da nećemo biti mi koji ćemo sve to zaboraviti. I da se okupljamo u većem broju, da svoju decu dovodimo, jer ćemo tako pokazati da nismo izgubljeni, nismo zaboravljeni i da ovo ovdje jeste vaše, nije moje, niti nekog tamo tuđina, nego lično vaše. Još jedan put srećemo krst i srećemo praznik i vama i doma. A jedno moramo sa